Ouais. Vinga. Tere. Se on Otsari Silja, koorijuht. Tere. Olen Mihkel. Sä olet laulumies. Natukene. Pantas meeskoori kokku. No. Tule laulma. Laulma? Jah. Me otsime laulumehi. Laulumehi? Jah, jah. Laulumehi... Tere. Oma peo meeskoori. Mis seal eelduseks peab olema? Aga need laulud on su selged. Mis on vaja koos laulda. Mentsel, mis koos rahvaga lauldakse. Haan ja viis ja Võrumaa. Ja kõira osamsa. Aha, võt, seda ma vist ei tea. Seda ma vist ei tea. No, siis sa pead harjutama. Ma kipun kangesti soleerima. Aga meil soolo-osasid ei ole. Kontrol tahtis ka soolo-osasid. No, aga mis te siis minu poole pärdute? Siis te peate ette soolo. Siis te olete jumal ees täitsa vales kohas. No, ma suunale. Jah. Jah, no tulle. Teil leiba ei ole ütlenud. Ei ole, no ma stiia võt. Teeme nii, et ma ütlen haa ja sa ütlen ka sama korguse pealt. Haa! Tule madalam peal vähe. Haa! Pea aigu, aga otsi veel tuu helu üles korgusel maale. Haa! Nii. Mul on tuu viisi, mida ma seda rõhvelike saata. Sa mõnda laste laulud jät pärast või? Ei tea. Ütle midagi ette, sest ma... Põdra on maja, muistad laul. Sees väiksest aknast välja vaatab, jänes jookseb kõigest. Maa ja metsa sees väiksest aknast välja vaatab, jänes... Kust te edes ei tiiaki sõnud? Jänes jookseb väga vahelt ei ole, aga võtame siin. Põdral maa ja metsa sees väiksest aknast välja vaatab, jänes jookseb kõigest väest. Lävel siis maa jääb. Kopp! Läheb kõrgeks, jah? Kopp! Hea küll. Ei hakka piinama, et väga hea, mis ikka seal bassirühmaks laulem, ma arvan. Me seisame püsti ja teeme mõned sissejuhatavad, suurendavad harjutused. Helü vallale, vallale, vallale. Teemi helü vallale, vallale, vallale. No nii näed küll. Teemi helü vallale, vallale. Tu koori lauluga on üldse sääne asi, et ma ei ole tast nagu kunagi aru saanud ja ma ei ole tiidnud, kus tu asi käy. Nüüd see oli mulle edimene kokkuputtumine. Sääne nagu... Noh, ma usun, et kooliaigu on teda kuigi opatu mitmehäälselt laulmistega. Aga ei ole midagi säänest, ma ei ole nii hästi laulnud, et kohegi kuuri oles kutsutu. Tiom pümme... Tõi oma aigu pitte algus, jah. Tiom pümme... Power on nii kõva siih, et... Ja saan see võitu kutsuda, saab ole tulla nii palju inimesi kohal, et on selge, et inimesed tahvatud asjad ette ja mis ta ei tule siis. Ja laule on viil, aga laulu ei ole kõik see otsa saanud. See on parem! Hanja! No tegelikult on selline plaan, et mehed tuleva kokku ja siis naase on koton ja siis mille me veidukse varem pär. Või olla. Ja. Katse ostab üksi lõpse, katse ostab üksi lõpse, kuuma riigi vaiva riigi. Ja viil laiemalt. Kuuma riigi vaiva riigi. Ja tassab kõiste. Ja mis nägi silgu. Tahan tassa.
Ja nyt tulee!